Kanta na si BPRH og langit. Langit, langit itindog, agka, kayon, gehe. Ang tanan, apan labawang langit. Wow! Very good na kayo mga BPRH, oy! Pabalo na gid siya sa gitudlo ni Tita Lalay nga kanta ay. Ang nag-biscuit sa BPRH, oy! Magsalad niyo, og kuan, og kamuti. Ay, among pamahaw. Oh, daghan na kaayo. Gulay ni Tita Lalay. Ay, Labong na. Mamagyagoy. Ano na kaayo.